ATV ekranının sevilen dizisi Kuruluş Osman 4. sezonunda ekran yolculuğuna reyting rekorlarıyla devam ediyor. 100. bölümüyle yine ekrana damga vuran yapım, çarşamba gününün en çok izleneni olarak zirvedeki yerini bu haftada koruyor. Atlar! Davranın pusatlarınıza. Hele bir bakasın. Hangisinin pusadı senin kaleminden daha keskindir? Yurt pusatla alınır. Ama kalemle hükmedilir. Pusuya düşsen. Düşmanın eline geçtin. Bir de yaralarını anana sardırırsın. Orhan. Kendi yarasını sarmayan iyileşemez. Ekranda fırtınalar estiren, geride kalan 100 bölümüyle hayranlık uyandıran yapımın ekibi geçtiğimiz günlerde başarılarını sette pasta keserek kutladılar. Biz de Kuruluş Osman ekibinin bu mutlu gün ve heyecanlarına ortak olduk. Pandeminin olduğu bir dönemde hikaye başladı. Dünyada hiç kimse sete çıkamazken biz sete çıktık. Burada bütün ekibi canı gönülden kutluyorum. İyi ki inandınız, sağ olun, var olun. Başta Burak olmak üzere herkes canı gönülden çalıştı. Hiç kimseyi biz ikna etmek zorunda kalmadık. O zaman dünyada herhalde sete çıkan tek ekiptik. Evet, doğru mu abi? Tek, kesinlikle. Bütün ekibimiz, bütün ekip arkadaşlarımız sahaya çıktı ve biz bugün 100. bölüme ulaştık. Nice 100. bölümde. Destansı hikayesi, nefes kesen sahneleri ve dev prodüksiyonuyla Kuruluş Osman dolu dolu geçen 3 sezonu geride bıraktı. Büyük bir emekle bugünlere kadar getirdik. O yüzden bizi destekleyen ve izleyen seyircimize teşekkür ediyoruz. Biz inanarak, emek vererek bu yola başladık. Gerçekten çok gurur duyuyorum. Her geçen gün büyüdük. Hatta imkansızları başardık ekipçe, şahidim. Gurur duyuyoruz. 100 bölüm olduk. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Seyircilerimize ve bu ekibimize gerçekten çok teşekkür ederim. Hayır, senin mahkemen geldi. Hele bir gel bakalım. Osman Bey! Durun! İmparator adına buradayım. Yanlış düşmanla savaşıyorsunuz. Kuruluş Osman büyük bir hayal, disiplin ve çalışmanın ürünü. Ünü Türkiye sınırlarını çoktan aşan yapım her bölüm izleyiciye doyumsuz bir macera yaşatıyor. Hakikaten 100 bölüm boyunca dünyanın her yerinde izlenir olmak bizi çok mutlu kılıyor. Çünkü dünyanın her yerinde izleyicimiz var. Ben 1. bölümü hatırlıyorum dün gibi ve şimdi 100. bölümü görmek ama bu 100 bölümde hep sürekli yükselen bir grafikle bugünlere gelmek çok heyecan verici. Büyük bir inanmışlık var, büyük hayaller var, hedefler büyük olduğu için çabası da o kadar büyük oluyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz ve bence bu çok büyük bir başarı. Dünyanın birçok ülkesinde izleniyor. Türkiye'de reyting rekorları kırıyor. Yani yaptığımız işin karşılığının seyirci tarafından böyle karşılanması, beğenilmesi bizim için büyük bir onur. Yani bütün seyircilerimize teşekkür ediyoruz. Çok yakında bu toprakların hiç görmediği kadar büyük bir savaşa hazır olmamız lazım. Hadi. Gir şu sokağa. Cehennemin seni bekliyor. Valhalla'ya verdiğimiz her savaşçının kanı için kuzey rüzgarını Osman'ın toprağında estireceğiz. Gözümüz her daim ileride ama köklerimiz geridedir. Biz yeni şehrin ve ötesinin hayalini kurarız. Ama ardımızdaki mülkleri de asla unutmayız. Böylesine başarılı ve izleyicinin sevgisini kazanmış bir işi ATV ekranında sizlerle buluşturmak gurur verici. Kanal olarak tabii ki 100. bölümü olmasından dolayı çok memnunuz. Nice yüzlere diliyoruz inşallah. Daha ellerinde şehitlerimizin kanı kurumadı. Benim evladımın parmaklarını kırdıkları kadar onların kellesini alacağız.
Bu dava ezelden ebede kadardır. Bu dava Allah'ın davasıdır. Bu dava zalimi kırma davasıdır. Allahu Ekber! Allah!